Hamren constituency keparlo Linchika Hanthor arong asor Omphu Tissopi aphan sorkar pen kipipon ahemso pini arni anta patang piponpedet. Ahem kepatang ponji kalisi asarnung kedipji aphan ingchin ke-enangji alar Cheksi Enrong. Monit pirthe vangtang lote maduta kesung ke chetong longve. Lapen keduk kesung chetongte pinpo abangke ave pule pudet ta henone. Puvoiphit setame hemepi pu atum akeduk akesung alam le chethan dam lote monit atum amekri bube un-e. Lason athaksi Omphu Tissopi setame inut ahemepi binong lo. Alangli ke ning kachethe athai ave, lapen madu aphan ta kachiki athai ave. Asopi akebisi pensi banghini keduk kesung angbong pensi pirthe chepareng dunbomlo. Omphu Tissopi aphan keduk kesung angbong pen kejok nangji lapen boha kedo adim aklong anke arni arve pen jok nangji pu ajok sorkar pen hemso panong piponlo. Bonta isi ningduk meme alam abangke bangso hemso pini arni anta patang pipame kakedet. Linchika pu arong ahavar along je nanglitum theklonglo, non neli nung kedo sorkar pen kipi ahemso ahem kekim ke tangtelang, tangtelang puvoiphit pusitame ahem along thengpi kipini adim along abangke Cheksi Donpirong. Lahenlo ahem ke, lasi nelitum Karbi Anglong along kelang rat atum sitame nanglitum lang-ik tha, lapuson sorkar pen keduk kelak atum aphan kipi keron ahem along sitame kemesenji aphansi sorkar atum ke angsong pen ke bang pilo bonsitame ladak labangso asai keklempi atum kasai-oi pen ajok chek lapen tinggi di batang terang lapen Cheksi kehopi lapen anghap khirki la kadokave pusitame non amat ke thangla sima pipon theklonglelang. Lasi labangso abang isi ningduk meme birta lo, nanglitum kadokave Karbi Anglong along kelang rat atum sitame nanglitum langpon-iknon je labangso ahem kekim pon kopi koson pen apotsi labangso paketang pon-ik-edet ma, labangso aputhak itum non Karbi Anglong along pen. Sorkar pen ke ahoklo, keduk kesung lapen heme jangre atum an aphan ta kerap ke piponlo. Bonta labangso angbong pen inut banghini atum amethang jongjung ale kacho-endunji pu kamatha atum kedo thukok ajoksi non labangso hemepi Omphu Tissopi aphan kipipontang ahemso setame kekim patang piponpedet. Kapatang ponpedet ke helovinglo. Ahemso asarnung pin kedip ponji aphan thengpi ke-enangji adim Cheksi Enronglo. Lapen ahem asarnung setame iphar ansi dikchot. Dak ahem atum pen kachiniji aphan labangso ahem aputhak kachiniji aphan arju ponnang. Labangso ahem along non amat ke ahemphu atum abang ave bonsitame dak inut amuso do, laphan le itum non arju ponnang. Accha, im nangmen nangkethanji ma aphansi? Nirmili Terangpi. Ladak kopi arong lo ho? Linchika Hanthor arong. Linchika Hanthor arong. Laso ahemso nanglitum aphan kimpi ningkan ko-an aphisi kim ponnang lo? Ningkan isi bak do pu ba. Ningkan isi bak do pu di. Hala kekim kecheng ahut pen labangso ahem chek tong ibi ma ke, kecheng pen. Patang ponpe nang ma labangso ahem laso ateng lang ma. Dak nang paimen koson pachini ma? Omphu Tissopi. Oke, pomen ke? Harsing Teron. Harsing Teron. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.